अनौब सही की ख्वाई चौब ट्रक फाव की थोड़ा इम्फाल वेस्ट पुलिस की कामबुना मालें की कई लुपा कोटी अहम मखाइरों ट्रक सिंह आगत मसा मकी नतीबू हाथोक मकम कक्तुना फुमजिल्लमखिबगी थौदोक्ता सेनब मियोई इंटरिम बेल की एपेरेंसता माकी महत्व तमिंगलों की टीसी की पीए ओइना थारकि वाहौग विक्टिम की इमुंगना कोर्टा गांगहौते उमंग वामंग सिंह मसिंग मांगसिलक्पा कन्ननबा अहेन मिंग थमली अमदी अहेन मेन पावर लौरब होनरी हाइना मिनिस्टर सांकुमार फोंदोरबी अमसुंग फर्दर स्काम बरी लेना सीबीआई अकनब कोर्ट अमन बिहार के हार के मिनिस्टर लालू प्रसाद यादव सही अहुम मखाई जेल की फादों पीखे मैं खुरमजरी अदोमनी एब्रीबस इम्पैक्ट न्यूज़ नी आई के थोक्सोमना हौजिक पुंसा से फाव की मरुब पावसिंग म्याम द पिजरी अनौब सही की ओइना हौजिक फावदा ख्वाइदगी चाउब ड्रग फाबिंग थौदोक अम ओइना ngasi इम्फाल वेस्ट पुलिस की कांगबुना मालेंगी कैथेल लुपा कोटी अहम मखाइरम ओइगदबा ड्रग सिंह फागत पगमख्रे ड्रग सिंह अदुदी WY टैबलेट लिसिंग हुमद्रानी थोय अमदी हेरोइन नंबर 4 ग्राम सनी मरफुतरुनी इम्फाल वेस्ट पुलिस के एडिशनल SP लॉ एंड ऑर्डर फ्रियादर्सनी लाइस्रमना पाउमी सिंह फोंदोरपदा मोरेदगी लेगोई हापा तदा ट्रक अमदा यामब ड्रग सिंह पुदुना इम्फाल तुम थोक्रे हाइबा यामना थाजिनगाई ओइबा पाउमा फंगबदगी इम्फाल वेस्ट पुलिस ना हारिबा ट्रक रजिस्ट्रेशन नंबर AS01CC2349 असे सेनादुना लाखिबा लोइना ngasi pung apan atwaida oripok talaiba NC college lerakta tata truck adu lamphet police ki kambuna khamduna thibu humgi thabak sathabda truck adu ta yawriba leingoi singe barakta plastic sekhau amubana yomba mayom mari yorong khibani haiki mayom mari edugi manungda mayom ohumdi WY tablet yawba packet sing oiram ki loinana atopa mari suba mayom atuna shop case kunithoi gi manungda heroin powder hapna purakhibani tata truck adu thorokhiba driver aduna Imphal West district की मनुंग सना लेबा हाइक्रोजम नोंगाइथेम लाइकाइदगी नोंगाइथेम रंजीत सही यांखई तरुक नि माकी अपोपकी मिंगना नोंगाइथेम दोलान जाव कवि हरी ड्राइवर अदुदा वाहंग फोंग सथबदा ड्रग्सिंग अदु मोरेदगी जान कौब मियो यमन हाबलक्किबनी लोइना ड्रग्सिंग इम्फाल यौरबा मतुंगदा फोन की खुतादा पाव फोंगनरगा मियो यमदा सिनगदबनी हाइबा खंगमगमखी लोइना ड्रग्सिंग अदु पुरकपकी ममल लोइना ड्राइवर नोंगाइथेम रंजीता लुपा लिसिंग कुनसु पिरखि हाइरी Imphal West District Police की सर SP की ओवरऑल सुपरविजन मखादा ड्रग्स की मायोक्ता चथजरक ड्राइव अमा ओइना लेंगोई पुरगा थोलकपा कनोदगी मोरेदगी टिपॉफ से ngasi madum phangbani amuba polythene sina yomaga hairiba packet sidaista dozen namaga su yaurame smaller packet aduga smaller packet so khoina mong loina ma hangaga yengba kanda sida yaurami se khoigi WY tablet si guli chani chani hanba packet tara na saraga smaller packet mayam se ungtorakanda pulapna sidaisa khoina phangjari se 72000 WY tablets ni atopa amana heroin number 4 se soap case manba plastic case sidaista 22 numbers of heroin number 4 se sima so khoina detect tawjare aduna aikhoina ngasi khoigi NDPS act ki makhada case ma register tawbaga loina na tawham thokpa formalities mayam do khoina kaidana ba haina tawdana khoigi magistrate sabsu lae aduga Imphal West ki तौरकांदा हौजिक से अदुम चपचाबी अखोई प्रोसीजर दो पांगथोकननबा अखोई हौजिक लेजरी मसामकी नुपी बु हातोलबा बतुंग मकम मक कक्तुना फुमजिलमखी हाइबकी थौदोक्ता सेनबा मापुरोइबा इम्पा विलेज तमिलनाडु डिस्ट्रिक्ट की इट्यूबे दामे सही कुनिपान बु इंटरिम बेल की अपीयरेंस महाक की महुत्ता तमिलनाडु डिस्ट्रिक्ट की TC आर्मस्ट्रांग पामेगी PA रासु बी ओइना थारकपगी वाहौगदा विक्टिम की फैमिली कोर्ट की कॉम्प्लेक्स इरांग हौख्रे लेकिन विक्टिम गाइटोलियो पामई की मने मीना कामईना पाउमी सिंह फोंदोरपगी मतुंगिना असुमना अचौवसांगना तमथिरब क्राइम चथबा मियोइबु कनखतपा हाइबसे यानिंगदे करिगिदबक्ता इट्यूबे दामेबु लोचिंदुना थमलिबनो हाइनसु हांगलखी माना मखा तारदना असुमना फतबा मियोइ अमबु कनखलिबा आर्मस्ट्रांग पामेगी मयुमसु थुगाइगनि हाइनसु फोंदोखी पनबे याबदी रासुबेना कोर्ट कॉम्प्लेक्स योरकपदा खोइसाउनरब नुपी सिंह थमजिन की मखाताना फतब थोदोक थोक्तनबगीदमक मणिपुर पुलिसना रासुबु का अमदा थोंग लोनना थमखी रासुबु पुथोरओ हाइना नुपी सिंह अदुना इरांग तौबदगी पुलिस का यामना कुइना मुंगनबसु थोखी होय सपकांदा मागे सरुदो खुनमा फंगे मचेत लोइन तारगा लेरमे अदुगे मतुंग एना अखोय सुजी अखोयना साउरिंग बे वाफम असिदी
ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯗꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯝꯁꯇ꯭ꯔꯣꯡꯅ ꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯠꯂꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯐꯪꯕ ꯗꯟꯗꯤꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯪꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯗ ꯃꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯑꯝꯁꯇ꯭ꯔꯣꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯤ Horticulture and Soil Conservation amasung Forest and Environment Minister oiriba T.S. Shyamkumarna umang wamang sing mangsilakli ba si kanana ba amasung ngarana ba department asin ahenba miyeng thambaka loina ahenba manpower launa honari haina phongdorokli khawpat me lekaida Mission for Integrated Development of Horticulture MIDS ki makhada Real Market sar sangar ba matung khawpat ki laikon pat yangsina ba kwafam asi phongdokki bani Impact News na ating balay na mapam karata hojek so sing lebak kothok pagi thabak sathari base tingbag ngamlaroi dra hai na hangmada Minister Shyamkumar na department ating bathamla baso miyam na dumak tumi na lebak kothokli department na matam gi oina lebak kothok pasing phadana serak piri masida miyang gi mating sangi loina na matam kharagi matung dadi tingbag ngamlagani haiki loina na laikon pat pu tourist spot amoina na bagi oina na baso honagani haina Minister Shyamkumar na mamangda mapam adugi Miam da thajaba piki bagi matungina yangsin kibani Real Market sangga bagalon na kaithel phango tariba singna chemical gi nataba har sing sajena na putok pa potok sing yon bana hena kanaba phangani kaithel phamli bi singna loan loge harabasu loan thabiu matam sangdana loan pikini adubu matam sana singna bahona bihana su Minister na pauzin ki MIDS ki makhada lupa laktara sang sakiba market set adu Minister na hono bi matung ina sangga ki sangga bagi tharmata lamsangi MLA S Rajen Horticulture and Soil Conservation ki Director Posak Mabjala Parisat ki member Khongampat ki Pradhan amasung mafamati ki miyamna sarugya ki Public ji gyan da phada ka leiba adu ne ngai gi khoina forest matam ku da adum thau padan tawri adu nungdang tu bin nakan tu bin kolam baje sidi khoina si ju jam thing na honari aduga leiba khoina oi lepak se khoi use to ba yadi kai matam gi development wa kya da adu go khoina user agency na niyom chum na tawde khoina forest department na as par forest act na dum permit dum pi ba and kitang court ka problem labor cross jawe adu yam thuna dum honorable court ki clear to kan da yam thuna awat pa khoi gi main power single main selane no leiba uji leiba problem yam si sum ya me ke koi chama da khoi ya ke thing ne ba yam ke no me am se rule go thok to bo sing se adu sum khoi sum adum control ngamani da sum Manipur lengang na tuba matamda lamlong kwa kaithel Bisnupura pati Nambol da kaithel sabi kita papaikat lagani haina Mohd Minister Ifam Supuri patong agam Shyamkumar phongdokhi wafam asina ngasi Horticulture Department ki makhada Mission for Integrated Development Horticulture MIDS ki manung sana Real Market set aba Nambol maibam singmang da hangdokhi ba duga mari leina na phongdokhi bani Mohd Minister sina phongdokhi bada kaithel singasi sabi ki proposal sahi kya gi mamang gi laikrabasu lambi pakthok pa mandil lamgi oiba sayi na laibana thabak oina pangthok pangam dan lakhi bani adubu hajik hari mamfam singasi ta kaithel sana ki thabak atuba matam da horkani haina Minister la makata ki Nakala maramda ngasi nauna hangdok kiba market set atuna maike edom da leriba lomi singna makoy na putok sa ba polom sing yon bagi khudong sa ba lahil lagani haina su Minister asina pongdoki kaithel asi miyam na ningthina sijin na video na maike edom da leriba miyam na maruai na nupi singna sen milon fakana bkhona biu legana akhana ba miyeng sangduna kaithel phambi singbu arai ba mong da lon pinap sa thorang paikha lagani haina mana makhata ki ngasi ki tharamanda da Nambol Assembly Constituency MLA and Loken Horticulture amadi Soil Conservation ki Director yauna maike edog miyamna sarugya ki koi Manipur se amana kai then ji market sing ji koi gi committees ki maning da pata se ma hole ram da marwena pata ji leitam na mo ji pati pata ya ma leire masa masa gi sendo ka da ministry thaba ka da di magi lane construction da bodol lane sing do sayi na ro de ba ga do pa pham piu magi separate lane pata piu hai har pudagi adum ju thengda gi bani
हाइबे मैम सिंह असि सोइदना हजिकि पीडब्ल्यूडी कीसु मागी पाथोकदबा खंगाबा खंगाबनिना अदगी लेन गिरी को पुना लेदबनिना कोई याम अथु मतमदा मतम लाप थरोक थरोम मैम दसु ओनेबल कंसल एमएलए लोकेन कोई याम ताना जगा कोई इंथियन थबक तो पाथोक सके Cooperation की हो बुकन खत हरमना साखत पकी सांग नेमना लाइरिबा सिंगी डिस्ट्रिक्ट सिंग अमदी मनुंग हंजिना मफम सिंग दा अहोम पुरक्तुना साखत हनमंगम गनी हाइना Cooperation and Social Welfare Minister Nemcha Kigen Fongtokre wafam asi mahanangasi Kangpopi District ki Kolepta National Cooperation Development Corporation NCDC ki Integrated Cooperative Development Project ICDP ki makhada sagaliba multi-purpose workshop kam training hall amadi handloom and handicraft ki hostel yangsan ki khongsata Fongdokibari Kangpopi District amadi akoibagi punna kul kuntra dagi nifu phawda lariba Fisabi sing amadi artisan sing da kanaba pikani haina Pariba Center asina loisilagba matamda Lokrabi mama mapa lejitraba madi kana lejitraba sing basu yauna thabak pidana selmilon hengat hanbagi aset pathajaba mahaga thamkibaga loinena khole bahariba khullasibu handloom promotion ki model village am oina sangbatnaba pandam thamli haiki makhatana asiguma center asu state asiki atopa district sing da so punna sokhat minabagi pandam da paikhat kani hairi panbayai integrated corporate ICDPSC, fishery, poultry, handloom, rural industries, livestock, consumers, singba, agriculture and allied sectors in the cooperative wakalon galorina mai on sindana. District singbo sakot hanapa paikat pa thorangni. Apaba mihut khanbada paumi singa thodang lobi raga mikhal gi sanabi hongdok hanning bagi apaba speaker imnam khamsana phongdokre All Manipur Working Journalists Union amzugi ni pum do suba foundation tagi thoramda wafamase mahakna phongdoki bani ngasi major khulna leiba Manipur Press Club ta pangtoki ba thoram atuda tongan ba print amadi electronic media da leriba journalist kaya na ngasi ki thoram atuda Manipur Legislative Assembly speaker imnam khamsana amadi Forest and Environment Minister Syang Kumar galoi na saruk yaki Thoramatuda Thoiba Mitungnen Oikiba Saruk Yakiba Speaker Imnam Khamsana Press Busing Taraduna Asing Bahibiki platform Mama Orakwasi Nungaiba Pawi Haiki Paumisingi pension scheme Busu Handaki Pangtokatariba Assembly session da budgeta Hamna Bataksingani Haiki Loinana Apabalenga Malarakpada Paumisingi Asoba Todanglay Apaba Mihut Kanbada Paumisinga Todanglo Viraga Mikal Gisana Biasi Samdokpum Namlagadi Manipura Sihena Fagari Haina Pongdoki Lady Basakar is so Sigi, Lucineva, the Honorable Chief Minister, so media get how we Madina, and Cabinet, Pamela Damba, Honorable Minister, was a Cartman Nixing Viraga, say, Abdugiva, the journalistic protection, can they have their Kedu, Madu, a Donzani, Apaba, Sasanama, and Mada, journalistic as over, Hogale, Apava Mihut Kandala, Zalesinga, Ratoga Mobilaga, 47 basis, and the connection of Dagari, when the Buzi and the Panini. Right to Education RTA Kimakada, School Tamdaba, Angang Lehendana Bigi Pandamda, Angang Sigi Mama Mapa, School Management Committee, Block Resource Center, Amasung, Cluster Resource Center, Sangisar, Persons, Sigoiba Nobigoiba Kanaba Training Program, Amapang Tokre. District Project Office SSA Infal East Nasindana Pangtoke Batoram Masuki Manungsana Education Volunteer SMC Singi Sir Person Singo Benefit Manganiki Subna Satagadaba Orientation Program Come Induction Training So Hotoki Forum Part SAYC Community Hall Pangtoke Batoram Aduki Atoiba Mitunglen Oikiba Infaliski Deputy Commissioner Amadi DVE SSA Infaliski Sir Person Gifam Puribati Citra IAS Na Infalis District Oina Sahi Karagi Bamang the Lairamba Angang Larik Tamdaba Masinga Hausika Yengnarubada Larik Tamdaba Masing Atuki Matik Hantarabasu Larik Tamdaba Angang Laitanaba Aikoi Puna Honaminaba Batautai RTE Kimakada Free and Compulsory Education Oina Bagitamba Center Napiriba Angang Singi Hak Mapung Para Fanganaba
होनबदा अंगांगी ममा मपा ACM अमसुंग ACDM गे सारवा थौदांग लई district asigi manung sana larik tamba phangdaba angang sing khangdoknaba mari leinaba singna household survey satna abadi RTE ki makhada angang sing bo tha ahum degi sahi ani phawba training pidana management da porakpa ngamdriba phawbadi kathokpa loina kanna honaba mathau tai haiki tangkhak nai na angang sing bo tha ahum degi sahi ani phawba training pidaba batungda management da lakkiba angang singi damak angang sing tamak record tawpiu maming tigi oina training pi ki ba oirabadi record thamaki kana balaite angang singbu education gi mangal panghanduna tungi aphaba yubi semda ba hona bada amadi angang singi hak sapsana phangna ba hona bada aikoi puna saru yabina se haiki elected members singsina laibiriba adigi members singsina laibiriba oza singsina koi district sida laibiba targadi mana laibiriba localities duda out of school gi angang se yamna practical oina taseng na koi gi household survey do tawbiraga aseng ma masing se lobira matungda hairiba angang singsi taseng na madu mainstream da pusalakpa ngam dribhaubadi koina laururiba training adu fazana mapung phana angang sing asida matam sana tambiraga akoina thamriba pandam mainstream da pusanbirakpa magi chahi duga sanana magi chanaba class ta sanghan bangam nanabagi adugumba wakhalon adu khoi leptana hona bi badarkar dai yomthong coding da sujinaba yaba mahusagi phibam da sohandaba makhal gi sak ising thonana ba stop makhal khara gi matang da ngasi nomi goiba public interaction gi thawrama ma pang thokre nagampal kangsabe lerek laiba synergy engineering and environmental solution na sindona thoraba da nagampal kangsabe lerek ta pang thokibani sak thongnaba stop sing adugi manungda maroina solar energy ki mating lorka sujinaba Maharashtra da base toba parabolic solar cooker amasung France na saba parabolic solar cooker makal ani yauri hariba nungsagi maisagi energy sujinadana sak thongba yaba cooker ase nungsa ningthi na saba numita piba ngamba maisagi sang ase Celsius degree lising amaga sanini maduga biomass form da saba sing sujinadana sak thongba yaba stove amasu yauri hariba stove asigi maming na EnviroFit VCS 1 amsung EnviroFit VCS 1 2 kawi stove asi sing yamna sijinapik mathau tadi sing kharana maisa ningthi na pitana sang sing thongbada tu na loihelli loina na kolikta motion bagi sang yamna hanthali hari interaction gi thoramadu ko mari laina na synergy engineering and environmental solution gi managing director loitongbam vidana impact news na phongdorakpada Manipur da hoki wasai kaya dagi gas ningthina phangdabagi awaba amasung khudong sadaba kaya thengnaduna lakli maroina singi manung hanjina mafam singda gas phangdi lairadana electric power phangdaba mafam yamna lairi punawak asi mahakna thengnarakpadagi gas amasung electric ki mahut sinba yaba mahusagi pipam da su akaiba pidaba makhalgi alternative means sama phangnaba honaraki mahaki hona jamani matungina solar cooker asiwa puthokhiba Maharashtra based over non-governmental organization promoters, researchers and innovators in new and clean energy ki founder Ajay Sandaki patent right lauduna yon ba masung sabagi ayaba do lorba matung sahibi mamangdagi mahana honarakibni hairi hozimaki oinadi hariba solar cooker makal asai Manipur sabang ngamdri thibo masang mathum lorga Manipur da assemble tobung ngamna bo honari haiba wafam su phongdoki Manipur da thatra ni thoi guma phare ba sigi je khoina rigorous testing tok jari je aduga testing tok joba kanda yam successful oina testing tok jare ba sigi hoji di sigi poche Maharashtra da gi khoina porak pane semal laga Manipur da yon ja bane ba ado achi sigi sem bagi khoi gi patent right che khoi logjare ba aduna sem ba se khoi Manipur da hogsira na traga Guwahati da hogsira hai bagi ama khanjana bam di lai ri ba machinery ke ga order tok jagare ado sidai koi locally semagadi semba horagadi maman jo hongdara ani ba transportation cost kai da handara amnina matang sa da break amalo sege break matungda sajik laibi wathok mari laina ngasi lalu prasad ki mathakta sahi ahunga makai zel laina ba madi lupa lamanga file oina thina ba kona yatang pik bigi pawndi Manipuram sumalai tongan ba i pawsing puduna laksake impact news ho miyeng ta laibi mayam mukana taram nok sare bulletin asuke makata pa paw miyam da pijari Sajik laibi wathok mari laina ngasi lalu prasad ki mathakta sahi ahunga makai zel laina ba madi lupa lak manga fine oina thina ba kona yatang pikre Central Bureau of Investigation CBI gi akan bakora mana Bihar gi han se minister amadi RJD ki sip Lalu Prasad Yadaw ki mathakta ngasi yatang se piki bani CBI gi special judge Sivapal Singh na sera ka se video conferencing ki khotang da
रांची कोर्ट रूम दा लाउथोखिबनी करिगुंबा फाइन थीद्रबदी मखा ताबा था तरुक अमगसु जेल दा लैथनबगी याथंग पीरबा याय हाइना जज ना मखा ताकी कोर्ट रूम अदुदा स्कैम असिदा चेनरिबा मियोइसिंग सु सरुक याकी लालू प्रसाद यादव मसा ngamdabana maram warga jail da laktrabasu birsa munda central jail dagi video conference ki khutang da lauthokibani panbe yabadi masaga sahi humapan surba RGT ki sep lalu prasad yadav hokib December kulhum doi dagi jail da lerakibani Manipur da ihan hanbo ina opioid substitution therapy OST hai bahiram masida national CME mangasi hotel classic grand da pangthokri thoramasi Indian Psychiatric Society Manipur state branch na national AIDS control organization nako ki khosam nadana pangthokpani Indian Psychiatric Society addictive disorder specialty section hariba banner asigi makada pangthokiba continuing medical education ki thoramada da Indian Psychiatric Society ke national president secretary of the society asigi Eastern General region ki losing ba singchu saruk yaki lonena Nimhans AIMS yawn India ki tongan tongan from singla medical institute amadi hospital sing ki masak naira doctor singchu saruk yaki opioid substitution therapy OST hariba se marwaina opium amadi tongan torba mi singi poi decisionary ba drugs sing atoki mohta atopa prescribe torba drugs sing sijena handuna lain gi thobni hariba thong asiki matangda national ki thakta medical ki professional leriba doctor singi oina khannaina ba continuing medical education ama pangthok pasi ngasi imphal pangthok liba sin India ki oina ani subani ngasi ki CME program adu ki matamda masak naiba doctor singna opioid substitution therapy OST ki matangda housing leriba strain tungdu warapa yaba madi therapy asina kaya yamna drugs sajina ba singbo layeng bada kana pi bagi habi matangda ko power sing thamna ki loinana opioid substitution therapy da buprenorphine amadi methadone hariba drugs sing asi karanda sajina gani habi matangda saru warol thamna ki loinana India da salariba methadone gi clinic sigi matangda panel discussion ama pangthoki nungthulgi matamda opioid substitution therapy ga mari lainana civil society ki thodang amadi Asia ki oina OST ki oina pibam yauna OST na thengnari ba science singi matangda panel discussion ama pangthoki loinana PG mahiroi singi oiba OST ki matangda clinical round ki oiba khanani na bi sarokoma so ngasi ki taram das yauki harau kumai ki mingda yumnakta nongmai kap ki thong da miyam na ki hanwa pokhat kre thong asi mari laina ba authority mi eng sang bi haina miyam na thamlakni Komjali sini terakhir loisin kiba pati anu besahi lapagi numit pu harau tayano ki saroka moina por police station manung sana kongba laisram lai kai da masa khangda mi singna hau kiba sahi ki na December kuntra ma thoida harau bo phongdok paka nongmai kapada yumlak taselak pati ki miam da kiba pokon kibani laibak tiba thodok adu kongba laisram lai kai da laiban ningombam kirani sahi kun humbra ni pan apu pi maming lai khidraba angaugi yumda thokibani to wasika mari lainena Porompat police station ai ba sero lama pi dona khangan kre hairi yumlakta nongoi kap ki thong se bu yaring da phong doctor nga si ko ma laisam lai kai da leba maira pai bis sing yaring da phong doctor na wakan fam phangki asigwa misi mina thohan ba ya ba thong si tungda mu han thohan dana ba mari laina ba authority na puning sami haina so maira pai bi ki mu sing na thamdangli kungra ba yumlap siksida nongmai kaptana thangnariba yum singda manung da phaujalakna tumbhangka gi manakta tarakpa sigugumba akhoi gi mioi bagi nunga yai phaba marak sida asi na thokadaba khoi gi thabak thorom singse tawhandana bagi tamakta tawbiganu hawgalai ba naharon singda khoi gi nungai bagi mingda sijina bada mioi bagi punsida khoi gi soigadaba pot singse tawdana ba akhoina lekais da leiba maning mamangi lamdam akhoi gi sigi ni saban sing soktuna akhoi wakat mi phamse phamjabani Tenlopot district ki Imphal Mori Lambida ID ni singna posak ma thingna batiki amasung gari sing satokhosin ngaihak lelore in fact news na phangma pauda ID haina singna ba posak adu ayu pung tara makhai ta matamda taranthi se basam rifles ki motor vehicle check post ki Mori lomda kilometer ma haikal la lambi gi matai da leram khibani pawo to hek phangba ki lambi adu da mioi amasung gari sing satokhosin thingba ka lena taranthi se basam rifles samso tenopot police command ki apun batim ma ne yang sing ki Yangshin batu da ID ni haina singna posak adu sing hana flats oiram badagi lambi du da makhata na satokasin tawhan ki Indio Myanmar ngamkhai paring dalaiba
no man's land gi India rom thangba nakala Chinese hand grenade ama leram le hand grenade adu no man's land manak ta leiba Sunrise Club ngore gi manak ta ngasi dong thil leram ba thengna rakhi bani grenade leram gi pau hek phangbaga more police station gi personnel sing more police commando taramathe saba sam rifle sab Myanmar army gi personnel sang sin dana mafam adu da yang sin ki Rongway Naga People's Organization RNPO na Tamilong da laiba makoi gi headquarter da lagli ba January ni panam ti mapanda Jenearong family tiki tokhaina takhina ba thorang amaga loina pangthok ka dariba convention sida kul kuding maki maroina Imphal Valley da laiba kul singi village pai amadi women society sing loina daitale ba mioi kuding mak na sarug yabi kanu haina Jagabui Mothers Association kamana thok serola mada khangalakli Rongway Naga People's Organization lorapa warep natraga warol amatana kabui purpu council haloi Hainasu Serolasina Palagli. Yaripoputu Lihal Maya Lekai the Lairaba, Lairabaki Pankai Maka the Laiba Mui Sing Amasung Miamga Mimanadra Mui Sing da Ningtam Kudol Tamkre, Ningtam Kudolo Minorities Development Forum Manipur Git me Makada the Cradle for Disabled Union in Falis Nasindra Yaripoktu Lihal Maya Lekai La Pak the Pangto Patarama Kudol Tambaki Taramata Pangto Kibani, Taramada Lairabaki Pankai Maka the Laiba Nupi Kun Nupakunam Sumiamga. Mimana terba miuisa mata kambal lama mam ningtam kudol ida tamki kudol tamaki thoram mata da hoki basahi ki December thagi tang kuntari teki konmapan phawa Guwahati da pangthok ke bani suba annual National Martial Arts Games and Festival ki kickboxing masana da sanaroi manga pusu kudol tamduna puning thabat ki thoram mata da Muslim Rashtriya Manch ki National Convener Girish Zuyal ko Convener Professor Dr. Tahir Hussain yauna mioi kya nasaruk yaki Laumi sing bupuning thogan aba masung lau singu bagi anauba technology kaya bo sijina bagi wakhalonda bokhana ba Thawal district ki khong sang da yokhat farmers club haina mingthon ba farmers club hang thokre club adu Nabard Manipur regional office amasung krishi vigyan kendra Thawal ka khusam na hangdok khibani club adu Thawal district ki tongan tongan fam tarukta hangdok kadaba club singi manungda ani subani club hangdok ki taramada Department of Agriculture KB ki Thawal Nabard UBI Thawal ka official sing yaw fam adu ki miamna sarugya ki All Manipur Gramin Dak Sevak Union Manipur Division Sindana Postal Department ki oiba kumjali sini tranipan ki calendar phongle haina serola mada khangalakli ngasi nungtil punga mataba matamda Imphal Head Post Office ta Senior Postmaster Lamkhomang Kuki Speed Manager L Rai Kumar amadi APM M Tomba ahumna employee sani mukjak sani rongalorina na calendar phongle taramada pangthokki bani hairi hauzik sanam ki pauda ahan bandar 16 boys state level polo tournament ta samadon ayang team A mongsanga semi final sangkre Malem to khwaidi lead ba mani ahan ba oina sagol kangsai sana ki mafam Imphal gi mapal kangsai bugda ngasi sana ki polo tournament su ki ahum su quarter final da samadon ayang wa team A mongsang ina Eastern Students Club namui pung bu panjal tara ani da mai thiba pibangam ki tournament su ki semi final sangkraba samadon ayang wa team A mongsang gi sanaroi ts nongpo ngan bana match su ki ahan ba sakar da panjal ani suba sakarda panjal ama tu ahum suba sakarda panjal ahum punna panjal taruksan kibagano na es saulina bani suba sakarda panjal ahum aduga ts manisuna na suba sakar asida panjal ama gasan ki polo tournament si tagi mapantok raba Eastern Students Club nongoi bungi panjal ani yentana match ki ahan amadi ani suba sakarda e sanjay na sanki All Manipur Polo Association ni makada ahan ba oina pangtok kiba under 16 boys state level polo tournament sida polo team tare na saruk yari tournament siga heng ayu pung tara makaida sana kada ba ahan ba semi final la KNM Memorial Riding School team A sinjami amadi tenta polo club ani nalaba tawnaragani Kunsa mari suba men's state polo tournament ex polo club Wangkai Texam polo club amadi Manipur Police Sport Club team B mai pakre sagol kansai yokat hansi mapal kansai bung kansai hai ba wakhalonda All Manipur Polo Association na sinura ngasi mapal kansai punta sana ki tournament ki ahan ba match ta ex polo club Wangkai ki sanaroi elatang ba na panjal nipan TZ ko na panjal ahum aduga as Mahindra masung el tolom ko ba ani na panjal amamong ngasadar tenta polo club yamna laksana panjal ahum tarahum doi anida mai thiba piki ba galona ani suba match ta na Texam Polo Club na sing kahimba Polo Club team B kongpal ba panjal mga mari te mai thiba piki Mesa sita mai pakraba Texam Polo Club ki sanaroi S Ranjit na panjal mari aduga M Maniha na panjal amaga sanki satariba polo tournament si ngasi sana ki ahum suba Mesta Manipur Police Sports Club team B ki sanaroi ice abung kuman na
panjal ahom ti Pradeep Kumar na panjal ani adugat case nongpok ngan ba madi o Suresh ani na panjal amam chanduna KNM Memorying Riding School Team C singjamayo panjal tarit ani da mathi pibangam ki All Manipur Polo Association na sindana satari ba polo tournament na sida polo team kun makana kun knockout basis ta kan batlan ba tawnari Hayeng tournament na sige makata ba match amada Manipur Sports Club Team A amasung Thawal Polo Club ani na lamba tawnaragani Ahan ba haibok T20 cricket tournament Manipur Cricket Association mi makada hayeng diki Langthawal Public Ground da sana ba horgani hairi Langthawal Sporting Club na sindana satakada ba cricket tournament na sida team kulma thoina group mari thong na khaidokna ato ehen tanaga dori tournament na siga hayeng ahan ba sana kada match amada Young Welfare Club Langthawal amadi pakang ba Cultural Club mayai koi bi ani na lamba tonaragani haina tournament sige convener na thadrok zero lamana khanga laki nakalamonom da tha sige tayatagi mapan phawba asamgi abotani lota goga muk deba sida north east thangta ge seminar amadi tha sige taran thuidegi taramari phawbana all tripura thangta association amasung ICFAI University ani na sindana pangthok kadari Indian Martial Arts ki orientation program ge lonena tha sige tara tarok amadi tara ta kasar district ke Lakhipur Assam da pangthok kadaba thangta ge oiba conference aduda su Huela long thangta association ki president as Prank Kumar amti sanare ohom na saruk yaragani haina association sige secretary na thadrok warol amana kangalakli West Bengal gi Amravati da Kanglipak Football na sinura direct suba sepak takraw tournament ama ngasi de ki hawduna pangthokre nupa team kunrani thoy edagi aduga nupi team tara na saruk yaduna Amravati Valley Ball Ground da pangthokiba tournament asi thasi nipan phawba sathakani Amravati da leiba maitei singna sepak takraw masana bu hena pakthok sauthona ba pandam da pangthokliba sida tongan ba states singi sanaroi singna sarugyari Mapan Super Star level Manipur Rabi Chandra Memorial Football Tournament RFC Khamnam Lerak amadi LLK Karam ani semi final sangkre ngasi satharak liba football tournament asik ahan ba quarter final la RFC Khamnam Lerak na DMFC More pu panjal dipana ma maiti pa piki bangam ki tournament asik semi final sangkraba RFC Khamnam Lerak ke sanaroi kishan na match asik ani taruk amadi kulum doi suba minus sing da panjal ahum adugan naba amasung Thangza ani na match ki tara mathoi tara tarok kunthani pana badi nifu suba minus sing da panjal ani ni san ke bagalona na DMFC More gi sanaroi lamyan ban match asik in mari suba minata masa mathantana panjal ama sanki tournament asik gi mapan thokraba DMFC More gi amatangara panjal adana maira bana tara manga suba minata sanki satharak liba football tournament asik ngasi sana ke bani suba quarter final dana LLK Karam gi sanaroi mahesana match ki tara ni pana badi kun manga suba minus sing da panjal ani aduga match asigi kunthamari suba minata Razana panjal amaga sadana SLYO Texan mu panjal ahum sina da maiti ba piki M Rabi Chandra Memorial Trust kyangbai makhalekai na sinduna the kyangbai Ideal High School gi sanabungda knockout basis da sathariba football tournament asida team kolumdoi na saruk yari hayeng tournament asigi ahum suba masung mari suba quarter final matching sameragani AIFF Grassroots Leaders Course ngasi losinkhre All India Football Federation gi mieng makhada All Manipur Football Association na yubu oidna thasi gi mari digi taruk pawda satharakiba course asida Manipur gi tongan ba district sing digi lakpa mioi kun mari na sarugyari kuman lapakta laiba Manipur Olympic Association gi mieng makhada amadi Olympic Association gi hold da theory gi class atuga artificial turf ground na practical class sathakiba Grassroots Leaders Course asida AIFF ki Development Officer Yan Lona takpi tambi bagi thaudang lauri All Manipur Football Association ki President A Sanatomba Association asiki Assistant General Secretary L Jotim Roy amadi Treasurer L Dinamani galoni na association ki masak naraba mioi kayana ngasi course asiki lotion ki tharamadu da saruk yaki AIFF ki Development Officer Yan Lona course asida saruk yaki ba Grassroots Leaders sing na magi district sing da lairiba Noriba ngang singda football masana asipu
ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯈꯤ. Got huge plans with the grassroots development and try and get involved with it, even if it's for voluntarily, okay, because it's always giving back to the sport. Sports are not just for making money, but it's for, you know, the spirit of the sport. So give back, and I hope to see you all as big coaches someday. Don't just stop here, go for your D license, your C license, B, A, Pro. Keep going, don't stop, this is the beginning. Stay in touch, remember me, and I think this is one of the best, most disciplined batches I've had, a very young batch, and it's an honor and privilege to come and teach you all over here. So I hope you all have learnt, and I hope you all expand as coaches. That's all I can say. Arabida bulletin asigi headlines amona miyamda thamjaki. Anong sahi asigi khwaidi ke sawba truck phab ki photo amata Imphal West Police ke kangbu na maleng kaitheda lopa koti ohum makhairam magada ba truck sing phagat thre. Masama kinipi makatolaga makakakak na pumjilam kiba hai bigi wato to tena ba mioi di interim bel ke appearance ta mahaki mohta tamino BTC PA oina karak ki ho da baking business ko yang hau pe umangwamang sing masin mangsil lakba kanana ba hen ami thambi amadi hen men por lo no honare hai na minister sang kumana pondoro amasung further skang mari lenin CBI ki akan ba court amana Bihar ki har se minister Lalu Prasad Yadav sahi makai jal phado pi